Kwa jina langu binafsi kama vile Remy Sengeta, pamoja na nyumba yangu, mke wangu Angelani Bishop Angel na watoto wangu wote, tumechukua jukumu ya kusema kama nimekuja kuona watoto wetu mweforo wenyewe wako nafanya, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hii ni yenye nyumba yangu mimi pamoja na mke wangu na watoto wangu, tumetoa kwa effort de guerre ya watoto wetu ili iweze kuwasaidia angalau uji kidogo. Zote representativite za magrupe zote za watoto wetu zote ziko hapa, na nitapenda kuambia wenzetu ambao wako ku diaspora ke msidivize, wenyewe wanasema msidivize watoto wetu, kila wakati muwatumikishe pamoja. Yani mkiwa na msaada wote mnataka kutuma, muutume ku biro ya coordination yao hapa, na watajua kisi watakavulana. Surtout vile ya Melbourne, la diaspora, wazalendo diaspora, mimi najua kama mko nafanya contribution. Hii contribution yenye mko nafanya, mujue sa mutaeneza ile chiffre au montagne mnataka muitume ku biro ya coordination yao hapa. Yenye nimetuma hapa ni 29 saki 29 za unga wa mahindi, 29 bags of maize, na hii ni saki ya maragi 4, watachanga kidogo kidogo, itawasaidia. Na hiyo imetolewa na mimi pamoja na nyumba yangu, mke wangu na watoto wangu, tulisema kama mchango wetu kwa watoto wetu. Hii ni alama ya kuwakabidhi watoto wetu. Hii ni saki ya unga ya maize ya mwindi. Jambo mheshimiwa. Unaweza kujitambulisha? Jina naitwa Chalumba Leonardo, komanda wa Travel Battalion CNTCC. Mheshimiwa Chalumba, unaweza kuwa na neno gani la kuongea kufuatana na hatua hii ambayo Mheshimiwa Remy Mboto Bisengeta aliweza kufanya kuwakumbuka katika msaada wa chakula? Ndio, nani hatutaweza kukosa kumpongeza, tutampongeza na azidi kufanya kazi yake kama vile Mungu alimsukuma, sababu yeye anaonyesha yake uzalendo, kama vile sisi banatuita wazalendo, na wazalendo haitaishia kwa sisi wenye kushika silaha, lakini kila mkongomani anapaswa kuwa mzaliwa na mzalendo wa nchi yake. Na unaweza kuwa na message gani kwa wabembe wengine ama watu wengine wa diaspora ambao wanakufuata kwa muda huu? Tunaweza kuwapatia ujumbe ya kusema wazidi kuwa na moyo kama ya Mboto alifikisha alifanya, na waige mfano yake, na kila mmoja anapata kujisukuma afike siritere kuya kuangalia magumu ya wazalendo na magumu ya watoto wa Fizi na Sud Kivu yote kuzima. Na recommendation zenu ni zipi zaidi sana? Tunaweza kupambia wazidi kutusaidia kila kitu, sababu chakula kunaweza kuwa bashe, kunaweza kuwa kodio, kunaweza kuwa moyen de communication tu kama Motorola, kunaweza vitu vingi tu, sababu viko vinatuangaisha wakati wa kufanya kazi. Tunakushukuru.